So quick one. Kukibali lonyana wolahleko. Into esifundiswayo pha ile yokuba unyana wolahleko walahleka phambi kokuba alahleke. Ndithetha ukuthi before abe uyaphuma physically from his father's house, he had already left his father's home, and in his head, enhlokweni yakhe, wambulala uyise. Ndithi wambulala kuba you can only use your inheritance once umzali lo ufumene inheritance kuye engasekho physically. But xa ukwazi uyithatha wena uyisebenzise inheritance esaphila, ithetha ukuthi lonto umbulele engqondweni. Kodwa nansi ipiece endifuna size kuyo. Uthe xa seyimkile, ndithi fast forward. Uye wabuya unyana wolahleko engekabuyi physically at home. Uthe epractice into yokuba uzawuthi xa efika endlini afike athi, but uthe engekafiki kokwabo ngokomzimba, kodwa uyise wambona kude wamkhawulela. Ndifuna ukuthi eyona nto esiyifundiswayo ngobukumkani bamaZulu, mhlambi ukuluhlu lwabantu abasacinga ugoduka, kodwa usenexhala lengxaki okanye ityala omkela ikhona endlini. Kodwa ndifuna ukuthi ungekafiki endlini sowuxolelwe, ngoba uthi unyana olahleke engekafiki kokwabo kodwa uyise amkhawulele ngoba seyimxolele ngoku engekafiki endlini. Uyenzile into ayenzileyo kodwa uyise akasekho lapho, ngoba uyise uyamthanda unyana. And zonke izinsuku ebengekho ebhubhisa into ebezayishiyelwa xa uyise engasekho phezu komhlaba, noba uyisebenzisile kodwa uyise seyifuna nje igaqa lonyana wakhe. Goduka mfondini, ayikho lento ihleleleyo kule ndawo uyihlelele kuyo, ngoba usenatyala ngokuye. Uyayazi into umke uyenzile kodwa uyise akasekho lapho. Sekufunwa nje igaqa lomzimba wakho mfondini. Buya, goduka, awusenalo ityala, lahlawula ityala lakho. Asekho kuloo nto wawukuyo, ubuqhubekekile ubomi, uzixolele izono zakho.